Halo guys, seperti biasa kita ngasih makan burung-burung kesayangan kita di atas tangan seperti ini guys. Konsisten setiap hari kita ngasih makan burung-burung kesayangan kita di atas tangan seperti ini. Gunanya agar burung-burung kita selalu jinak dan selalu respon jika dipanggil guys. Dan tentunya burung yang belum jinak kalau konsisten setiap hari dikasih makan di atas tangan seperti ini akan menjadi jinak guys. Monggo buktikan sendiri guys.